Salam, selamat pagi bagi kita semua dimanapun kita berada sekarang. Kami dari Pergudungan menyampaikan kata salam sehat bagi semua jemaat Tuhan sekarang ini. Untuk itu mari kita mulai ibadah dengan memuji Tuhan dari buku ND nomor 424 ayat 1. Martangiang mahita puji jalahu pasanga pami mahoali Tuhan ala takasdo asini roham hujalo kami tarida mai dina dilihoko dihami gugunay baru dohot partikian gabi boy hami marparsaura dohoto mamuji ho dohot tumangihon hatam sa tongos todim lau patauhok kami mangatusi do makanguluhon hatam arite Yesus martangiang hami tuho amen. Hata ni debata di hita imanda gabi turupuk na ditotopon ni KBP diari sadarion dimana tersurat di Yohanes sada ayat tolu sonon marido disi saluhut nai marhitesian hataido ubahen nama jadi jaladanga dong nanggosa dasian akanaung jadi i naso marhitesiani saluhut nai marhitesian hataido ubahen nama jadi jaladanga dong nanggosa dasian naung jadi i naso marhitesiani hamudong asa hapor seaon taringoti dot taringot tuhata. Jadi molo borhatita di tonga-tongani parsaurat tadi tonga-tongani portibion. Adong dua hata. Na sering tabeki. Na parjolo mai ima hata ni jolma. Jalan apa dua hon hata ni debata. Na dua halodro na jumpa kita di tonga-tonga ni parsaurata. Molodang jeli hita boydo memang kejebak. Jala boydo hita terbuat-buan. Ia hata ni jolma dibalut do dengan perkataan-perkataan yang indah. Saboy tarela manang terbuat-buat kita. Hata ni jolma boydo mabaik kita gabe seakan-akan i hata nasitong. Ala memang hata ni colmai masai uli begion. Alai membahayakan di ujungnya. Ima hata ni colma. Alai hata ni debata tentu hata ni debata mampu doi menegor. Mampu doi manasehati. Hata ni debata dadaholan suara, dadaholan huruf, tetapi punya kuasa, punya haguguon. Mangaleho parbinotoa, mangaleho pangatusion, mangaleho apul-apul, mangaleho pakirimon na mangulu di hita jolma. Ima hata ni debata.
Alanido molo ditaringoti di saluhut nai marhite sian hataido ubain nama jadi dengan satu perkataan menjadi saluhutna. Jadi bola dong di tonga-tonga ni persauratan waing ka nata nikmati dia kahamajuan dia kaparbinotoan totu mula dong pehasurungan ni jolma naboy menciptakan segala sesuatu itu yang sudah ada, bahan yang sudah diciptakan oleh Tuhan. Jadi Allah yang gode bata adul gumogodo, adul ubis do. Hata ni dia bata. Sian hata ni jolma na di portibion. Ai hata ni jolma memang boido hita mabahen terpengaruh alai di ujungna mabain holang, mabain daus ya di bata alanido molo ditaringoti di bagasa turpukon marhiti sian hataido ubain nama jadi jaladang adong nang gosada sian naung jadi naso marhiti siani. Jadi segala sesuatunya adalah bersumber dari Allah. Alanido mula adong pehalobiata adong hasurungata tetaplah kita bersyukur aladong halubiata dileho di bata. Jadilah kita menjadi saluran berkat, menjadi berkat kepada orang lain. Molo adong pe halubiata. Amin martangyang mahita. Olehate mardongan puji-puji ya di sobah rohanami tuho ali Tuhan. Alanunga dipakulingi ho hami marhiti sian hatam. Dipaingot todo hami Tuhan. Balgani huasom holongmu. Doho pabainanmu di hami colma. Marhiti sian hatam menjadi saluhutna. Marhiti sian hatam gabe mabawar parbinoto wado akalas ni roha di hami. Alanima se pasu-pasu mahami. Pasu-pasu nang parsauran nami. Urupi hami di pangaradio nami Tuhan. Tu marsubut. Ohali hami marhiti parbinotoan dohot hapi staran nasian hoi. Asang giat marhiti paku baision nami. Gabe nal harajaon mu marhiti. Hatam nanaing bagion nami. Pasu-pasu manang akar ruas ni huriam. Pargugui nasida dia kasih pikiran na. Na di bagasan parsahiti daoni ma Tuhan. Ay hodo Tuhan na sun gugus itu tu. Na mampu patari daulas ni roha tadahalonganga dihadirion yakana na porsea. Uwa kami ma Tuhan kiadan ni portibion doho kiadan ni bangso nami. Betudo Tuhan udah jumi hami dang sumur dope parsahiton. Kau bisa pulusia. Alai dada gabe subui hami beraktivitas. Alani maramoti hami. Odihok kami Tuhan. Pada usian hami parsahiton. Asamarhite Tuhan boy hami menguduti. Ulau nami siganu pari. Ulau tungadong nadango lakana pogus Tuhan. Asiro ham nang dinasida. Patuk akan arikoti dinasida. Jala toktong pakulingi aka nama jalo pasu-pasu. Samarhiti marhiti nasida mabaur pasu-pasu. Tua kadangan nami na patut siurupan. Di bagasa sadarion pasahat nami mangulu nami. Kalau tu tanganmu marhiti Yesus martangiang hami tuho. Amin. Tapuji tu hatta marhiti ede 172 ayat sada.
alia manami na di banu agijang sa pilur badia makwar sero maharajon sesam alomo ni roham di banu tongon songon na di banu agijang leo matuham dari onhong ulua siapar sesama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan nak kami tugio tu pangujunan palu mahami siapa ngabo ayo runa puna harajau doh tagugu rodi hasangapon saliling-liling amin asini rohani Tuhata Yesus Kristus holong ni rohani di bata ama dohot parsauran nito di perbadia madongani hita saluhutna amin. Horas madihita sude.